dechrau diddorol i'n diwrnod ni ar y ffair ia. Da ni ar stond i'n hybu Cig Cymru efo Christopher Roberts y Cogin, ac Elwen Roberts fel arfer yma'n brysur yn flynyddol. Ie, ddoi at hwnna yn y munud. Da chi wedi gwneud sylwi lot o beth efo chi'n coginio cinio Nadolig yma ddoe? O dden. Ac beth o'n i wedi gwneud oedd gallu cael popeth o gymryd sydd yn wych. Felly dyna pwrpas hwnna. Pob elfen o'r pryd o starter i'r pwdin. Ac wrth gwrs o gynna ni fel yr seren oedd y rib, yr asen o gigeidion Cymreig. Oedd o'n wych, wed. O'n i at y cig yma yn y munud. Oedd ti lawr pen arall efo'r asado ddoe? O'n i tu allan y main entrance efo asado, 3 o 1 munud yr yri ar yr Iron Cross dros y tân. Llwyth o môr dron ty bel o lyflu. Ti'n ôl yn eto heddiw? Nôl heddiw, tywydd lot well heddiw, so... Gedig. Da iawn. Rwan ta, wyt ti i dy weld ar Facebook, ti'n boblogaidd iawn, mae gen ti rhyw 12,000 o ddilynwyr. O, mae di mynd yn a ti'n licio mynd allan i goginio ar, yn yr awyr agorad, ar y tân, dwyt? Wel, dwi'n byw yn Gogledd Cymru, lle gorau na byd, mae'n location stunning na, be well mynd fel barbecue a cwcio dy bach o cynnyrch lleol yn mewn rhywle stunning. Ti'n licio hybu Cig Cymru hefyd, dwyt? No, so dwi'n mor falch mae hybu Cig Cymru wedi gofyn i fi wneud yr asado allan yna, dwi wrth y modd, so dwi'n mor passionate am cynnyrch lleol a so da ni efo'r cig gorau na byd yma, so... Mae eisiau deud wrth bawb amdano, does? Oes, definitely. Felly, ddawn ni rwan at yr hyn sy'n mynd i ddigwydd yma heddiw, sef y gystadleuaeth yma, da ni'n dod at yr sexy rub, wedi mi ddeud o fi'n lawer. Beth di'r gystadleuaeth? Wel, bach o sport ydi o. Mae Chris yn amlwg wedi gwneud, mae gen i yw sexy rub a dwi wedi gweld ar Facebook mae'n reit enwog am hynny. Lle o'n i ma, reit, dwi'n mynd i wneud L sexy rub heddiw. A dyma beth sy'n gynnau fan hyn. Ond diolch caideithau beth sy'n ein fod, ti'n gweld. So mae gynnau i, dyma beth dwi'n rhoi at ei gilydd. A wedyn pipur du, mae gynnau chydig bach o halen ionyn, gynnau fwstad, mae gynnau garlleg, paprika, cayenne, chili, sugar brown, a mae gennau halen. Dyn dwi'n mynd i gymysgu hwnna i gyd fe'i gilydd, a wedyn rhwbio fo dros y cig yma, sef brisket ydy hwn. Dan, sydd eisiau fwy ar waith i goginio, ond mae'n mynd i fendigedig, a dwi'n gorffen hefo rhywbeth fel hyn wedyn. So mae'n mynd ti'n dynio, ti'n gwybod ti fel yn dynio. Dyna beth dwi wedi wneud, ond dwi trio cael y gyfrinach yna ni a. Dwi'n gwybod beth sydd yn hwnna. Ti wedi creu dy rwb yn barod? Do. So, fedr'n deitha chdi'n union beth i bod ddim fewn yno fo. So mae yna ingredients fatha, dwi shiitake mushroom powder yno fo, dwi pethau fatha chilies, dwi'n smocio fy hyn. Wel, smocio yn y smoker, dim smocio chilies. Hefyd Halan Môn, dwi wedi smocio dros cherry wood a pethau fel la, so mae'r sexy rub yn feri efo gwahanol batches, so dwi'n dal yn experimentio rili, ond... Ti roi hwn ar the burgers, dwi wedi gweld chdi ar bob dim yn dweud? So just sexy rub yw'r cig cyn cwcio fo, a diolch boeth iawn gen ti, so? Diolch hynna boeth, mae'n melio allan, ond... Ie, felly, eich dau mynd i fod yn rwbio rwan? Ydyn. Coginio? A wedyn y cyhoedd sy'n penderfynu... Wel, nawn ni hynny nes mlaen. So dwi'n mynd i ofyn i Chris, roedyn fo ar hwn, dwi'n meddwl. Mae gennau ddarn arall i rei, cos mae fi'n barod y fan hyn, a wedyn byddwn ni'n coginio yn arall y fyd. So ti eisiau gwneud hynny? Ie, oce, so... A da ni'n gallu prynu hwn eto? Blwyddyn nesaf, ydych chi'n prynu fo fydd sexy rub fel ar y shelves o fo fan. Ie? Ond beidio mynd ar y we i chwilio amdano fo? Wel, dim cweith eto, baid a googlo sexy rub, fyna pethau dodgy'n dod fyny. Reit, dwi'n mynd i adael i'r ddau o'n chi barhau o'r gwaith. Nes i gyfarfod i Chris, mwynhewch gweddill y ffair eian, de? Mi nawn, diolch yn fawr iawn. Diolch! Diolch yn fawr.